Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Football Manager 2021 Mobile'da Türkiye, İngiltere ve diğer ligleri 3 yıl ileriye simüle edeceğiz. Bakacağız kimler şampiyon olacak. Ayrıca Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupası, Konferans Ligi ve Dünya Kupası bir de Avrupa Şampiyonası'na bakacağız. Haydi simüleye geçelim. Evet arkadaşlar, simüle ekranına geldim. Hemen bir sene sonra simüle ediyoruz. Ve simüle ettim arkadaşlar. Hemen bakacağız hangi ligde kim şampiyon olmuş. Önce bir Şampiyonlar Ligi'ne mi bakalım? Evet, Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. Final maçı var. Juventus Bayern Münih final maçı oynanacak. Hemen yani bunu simüle etmek bir hafta daha ileri atlamam gerekiyor. Bir dahakine böyle yaparım. Avrupa Kupası'nda Slavia Prag var Arsenal. Final oynayacaklar. Türk takımı yok. Alışıldık bir durum. Hemen Süper Lig'e falan bakalım. Süper Lig şampiyonu yine Başakşehir olmuş. Beşiktaş için ikinci, Galatasaray üçüncü. Kıyasıya bir yarış olmuş bu üçlü arasında. Yani şuradan küme düşen takımlara da bakalım. Kayseri, Malatya, Gaziantep ve Erzurumspor küme düşmüş. Evet. e, Bakalım hangi takıma çıkmış. Altayakhisar playoff'u var. Şuradan ligde bakalım kim çıkmış. İki takım çıktı. Giresun'la Boluspor çıkmışlar. Akhisar'la Altay playoff finali yapacaklar. Orada bakacağız artık kim çıkacak. Şuradan Almanya Ligi'ne bakacağım. Almanya Ligi'ne yine Bayern Münih hegemonyası devam ediyor puan farkıyla. Yani alışılır bir durum. İspanya'ya bakalım. İspanya'da Barcelona şampiyon olmuş. Real Madrid'in 7 puan önünde. Şuradan Messi'nin oyuncusu olmuş zaten. Buradan bir İngiltere bakalım. İngiltere'ye bakalım. İngiltere'de Tottenham şampiyon olmuş. Liverpool yüzünden Tottenham ilk 3 sıra kıyasıya rekabet. Türkiye'deki gibi buradaki daha 1 puan farklı şampiyon olmuş. Tottenham iyi yani. İyi oynamış bu sene. Hemen arkadaşlar şey yapacağım. Şampiyonlar Ligi finali için bir haftada simüle edeceğim. Hemen geliyorum. Şampiyonlar Ligi finalini Juventus 5-2 kazanmış. Hemen gruplara bakalım. Kimler orada? Başakşehir olması lazım gruplarda. Başakşehir 3. olmuş, Avrupa'ya düşmüş Başakşehir. Başka tutamı Beşiktaş gruplardan çıkmış. Liverpool elenmiş direkt yani. Beklemiyorduk. Beklemeyen bir şey yani Liverpool'dan. Nerede elenmiş Beşiktaş? Hangi takımla eşleşmiş? Bayern Münih'le. Adamların bahtsızlığına bak ya. Bayern Münih'le eşleşmiş adamlar. Şanssızlık işte yani. Bir Türk takımı çıkar. O da Bayern Münih'le eşleşir. İşte şansımız bu. Hemen şuna Avrupa Ligi'ne bakacağım. Arsenal almış yani. Penaltılarla Slavia Prag zorlamış yani. Çek takımı yani. Çek'in takımı Slavia Prag zorlamış. Avrupa Kupası'nda Alanyaspor sonuncu olmuş. Şurada hemen. Başka Türk takımı yok yani. Yok yani şey elemelere bakalım yani. Başakşehir grupta 3. olmuştu. Şuradan bir elemelere bakayım. Başakşehir nerede elenmiş? Kime elenmiş? Şu şey yani ilk elemeler. Yanlış yere girdim. Daha Galatasaray PAOK'a elenmiş. O yüzden Avrupa'ya gidememiş. Bu son 16-32 turlarında Başakşehir ilk turdan Inter'e elenmiş. İşte şanssızlık abi. Bir takıma Bayern Münih, bir takıma Inter geliyor. Şanssızlığın da böylesi. Arkadaşlar hemen diğer sezonu simüle edeceğim. İkinci sezonumuzu simüle ediyorum ve geliyorum. Avrupa Şampiyonası'na bakıyoruz. Fransa kazanmış. Fransa İngiltere'yi 3 yenmiş. Türkiye bakalım nereye kadar gelmiş. Türkiye grubunu arıyoruz burada. Şu grupta değil. Bu grupta İtalya yani. İtalya çıkamamış buradan. Türkiye en iyi üçüncülerden biri olarak çıkmış gruplardan. Bir üst tura bakalım. Üst turda hangi takımla eşleşmiş? Şöyle bir önceki üst turlara bir gelelim. En iyi oyuncu Paul Pogba seçilmiş. Ben Türkiye'yi gördüm. Ya Ukrayna Makedonya'yı elemişler. Yani grupta yenmişler. Öyle çıkmışlar. Hemen ikinci turlarda burada yok. Burada da yok. Almanya neymiş Türkiye?
İlginç. Almanya'yı elemişler. Ama çeyrek finalde İngiltere gelip yani tokat manyağı etmiş. İngiltere acımamış yani. Hemen şeylere bakacağım. Süper Lig onlara bakalım. 4 Haziran tarihine simüle ettim. Süper Lig'e falan bakalım hemen buradan da. Şu an ikinci sezonumuzdayız yani üçüncü sezonumuzdayız pardon. Üçüncü sezonda şampiyon Fenerbahçe olmuş. Hasret sona erdi. Fenerbahçe şampiyon olmuş. Başakşehir yine zorlamış. İkinci olmuş Başakşehir. 3 sene üst üste şampiyon olacak adamlar. Fenerbahçe dur demiş onlara. Şurada Bundesliga'ya bakıyoruz. Bundesliga'da Bayern Münih yine ezici bir farkla hegemonyasını devam ettirmiş Bayern Münih. Yani İspanya'da Atletico Madrid, İngiltere'de de City şampiyon olmuş. Yani şampiyonlar gördüğünüz sıralamayı da görüyorsunuz burada. Şampiyonlar Ligi'ni yine Juventus, Ronaldo Juventus yine Şampiyonlar Ligi'ni alıyor. Gerçek hayatta da böyle olsaydı yani. 2 sene üst üste aldılar yani. Juventus'tan beklenmeyen performans. Gruplara Türk takımları olmasa Başakşehir sonuncu olmuş. Gruba gel. Başka Türk takımı var mı diye arıyorum. Yok. Avrupa Kupası'na bakalım hemen. Bu sene Konferans Kupası da var, ona da bakacağım. Oo, Avrupa Kupası'nı Liverpool almış. Liverpool nerede? Burada ne işi var Liverpool'un abi? Galatasaray grupta sonuncu olmuş. Liverpool'un grubuna düşmüş. Beşiktaş ikinci olarak çıkmış gruplardan. Bakalım Beşiktaş nereye kadar gelmiş? Beşiktaş'ı arıyoruz. Beşiktaş ilk turda elenmiş abi. Lille elenmiş. Burak Yılmaz saplamış. Konferans Kupası'na Olympiakos kazanmış ilk senesinde. Bu Türk takımı var mı burada? Pek göremedim. Pek Türk takımı yoktu ve arkadaşlar şu an 4. sezonumuza simüle ettim. Ve şampiyon 3. sezon pardon 4 dedim 3. sezon şu an. Beşiktaş olmuş şampiyon. Yani bayağı fark açmış Beşiktaş. Bundesliga'ya bakmamız gerekiyor. Yine Bayern Münih yani fark atarak şampiyon olmuş. Şaşırmadık. Bayağı klasik Bayern Münih. İspanya Ligi'ni yine Atletico Madrid almış. 94 puanla Ender rakibine 13 puan fark atarak. İngiltere Ligi'ni sonunda Liverpool almış yani. O da 4 puan fark atmış. City'ye 4 puan fark atarak şampiyon olmuş Liverpool. Hemen Avrupa Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız derken Dünya Kupası'nı İtalya kazanmış. Türkiye var mıydı acaba? Türkiye'ye bakmaya gerek var mı ya? Yok yani. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Göremedik onu. Fazla ileri atlamışım. Bayern Münih almış. Yani Bayern Münih. Bu sezon Juventus 3'te 3 yapacakken Bayern Münih engel olmuş. Şuradan hemen şeye bakalım. Türkiye 10. sıraya düşmüş şeyde sıralamada. Kötü olmuş. Yani yakıştıramadım. Avrupa'da başarı sağlayamadık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.